De dames van Stentje Bok Zitterd dansen op de muziek van Tina Turner en ze staan onder leiding van Danielle Stok. Succes!